E ofo alofa ma faafeiloai atu i lou maleifua mai Samoa i lenei taeao fou. Omaia si o tatou alalaga fiafia i le Alii. Tatou tapuai atu i le Atua. Le Alii e, lo matou Alii, e silisili lava lou suafa i le lalolagi uma lava. Aua o ai ea le Atua ua na o le Alii? O ai ea le Papa ua na o lo tatou Atua? Si o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Paia e, fafagu mai lou Agaga i o matou loto i lenei taeao, ina ia o matou vivii atu ai ma le mautinoa, o lou lava alofa ua matou toe feala mai ai, a ia matou malologa o le pogisa ua alu. Matou te faatauanauina le mana o lou Agaga Paia e galue mai ia i matou i lenei taeao. E le gata e nanea ai la matou tapuaiga faia nei, ae tonu ma lelei ai mea uma matou te fai. I lou lava suafa Iesu ua matou tatalo atu ai. Amene. Le pogisa ua alu, ua oso mai le la, ua tele lou mamalu, lo matou nei Tama, 302 le viiga o le Atua, tatou te pepese ai. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia o lenei aso e tusa ma le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, o le Tusi o Eseta, mataupu e 4. O le fuaiupu muamua e oo i le 17. A o le a ou faitauina na o ni nai fuaiupu. Faafofoga maia i le fetalai mai o le Atua e ala i ana Afioga Paia. Ua iloa e Moretekai mea uma ua faia, ona saei ai lea e Moretekai ona ofu, ma ua ofu o ia i le ie talatala ma le lefulefu, ma alu atu i totonu o le aai, ma alaga i le alaga tele ma ua lotulotu. Ona o atu lea o le galu teine o Eseta ma ana eunuka, ma latou tau atu ai ia te ia. Ona matuā tiga ai lea o le masiofo, ua ia avatu foi ofu e ofu ai Moretekai, ma ia aveese lona ie talatala ia te ia, ae le i talia e ia. Ona valaau atu lea o Eseta iā Hatako, o le tasi eunuka a le tupu, le na ia tofia mo ia, ma na tuuina atu ia te ia le feau iā Moretekai, ia iloa pe se a lena, ona o le a foi. Ona sau lea o Hatako, ma tau mai iā Eseta upu a Moretekai. Ona tali atu lea o Eseta iā Hatako, ma na tuuina atu ia te ia le feau iā Moretekai, ua faapea, Ua iloa e auauna uma a le tupu, ma tagata o itumalo o le tupu, ai se tane po o se fafine e alu atu i le tupu i le lotoa i totonu, a o le i amia, e tasi lana tulafono, e oti o ia. Ua na o le e faaloaloa mai ai e le tupu le tootoo auro, e ola ai o ia. O au foi ua le amia au e alu i le tupu i aso ia e 30. Na latou tau atu lea iā Moretekai o upu a Eseta. Ona fai mai lea o Moretekai ia tali atu iā Eseta, Ne i e manatu lou loto, ina ua e i ai i le aiga o le tupu, e faasaoina ai oe ai sa Iuta uma. Auā afai e te matuā faalologo i nei ona pō, e tupu mai le tuusaunoa ma le laveaiina o sa Iuta mai se tasi mea, a o oe ma le aiga o lou tamā e fano outou. E iloa foi e ai po ua fai oe ma masiofo ona o se aso faapenei. Ona fai atu lea o Eseta ia tali atu iā Moretekai, Alu ia oe ia e faapotopoto i sa Iuta uma e o, o e o i Susana, ma ia anapopogi outou ona o au. Aua foi ne i outou aai, aua foi le inu i aso e tolu, i le po ma le ao. O au foi ma lou galu teine matou te anapopogi faapena. E faapena foi ona ou alu atu ai i le tupu, o le mea e le tusa ma le tulafono. Afai ou te oti ai, oti ai pea ia. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma le faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia o le viiga nei e oo i le faavavau. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Tolutasi Paia, o le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Eseta o le mataupu e 4, fuaiupu e 14 ua fai ma matua o le lauga. Auā afai e te matuā faalologo i nei ona pō, e tupu mai le tuusaunoaina ma le laveaiina o sa Iuta mai se tasi mea. A o oe ma le aiga o lou tamā e fano outou. E iloa foi e ai po ua fai oe ma masiofo ona o se aso faapenei. O le manatu autu o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o se taimi faapenei, for such a time as this. O se taimi faapenei. Fuaitau o tatou masani e le atunuu, e tele aso ae le lau aso, tele foi taeao ae le lau taeao. E i ai aso e iloga lava se mea, se faamoemoe lelei na faataunuuina ai. Taeao e tulaga ese lava sona matagofie, faigata ona galo. Taimi e tutupu ai mea e le i tutupu muamua, mea e peiseai ua feteenai ma Tulafono masani, talitonuga ma le gasologa o mea ua tatou masani ai i le ola, ae aliae ai ni taunuuga e sili atu ona matagofie ma lelei. O taimi ia ona tutupu e masani lava ona lagona ai le iuleo, taimi o le Atua. O le vaega o le tusi a Eseta sa faitauina, e ui e le o taua le suafa o le Atua, A o le talitonuga e totonugalemu i le alofa o le Atua. O le tala i le faaaogaina o Eseta e faatino ai lona faamoemoe mo lona nuu o Sa Iuta ua faasalalauina i Peresia ma Metai. Fai mai ua o le tala ia Moretekai ma Sa Iuta uma i le Tulafono a le Malo, Peresia ma Metai, e fasiotia ma faaumatia e latou. Ua na o le tagitui, saei ofu. Ua ofu ma taooto i ie talatala ma le lefulefu. Ua matua mafatia loto. Ua anapopogi ma fetagisi lo latou Atua. Ua iloa e galu teine ma eunuka e auauna i le masiofo o Eseta le mea ua tupu, aemaise ia Moretekai sa pei o se tama ia Eseta. Ua latou tau i le masiofo. Ona tuli lea e Eseta Hatako le eunuka ma le feau ia Moretekai, o fesili e lua. Se a lena? Ona o le a foi? Ua manino Eseta i le mea ua tupu. Ua tau atu foi e Moretekai ia Eseta o lona manao. A o le manao o le faamoemoe e le gata ina afaina ai le tulaga o le masiofo a le tupu, sili ai ona lamatia lona ola. Aua o le Tulafono a le tupu ua iloa e tagata uma i Peresia ma Metai, so o se tane po o se fafine, tusa lava po o le masiofo, e ulu atu i le faitotoa o le tupu ae le i amia e le tupu, o le oti lava le taunuuga, seivagana ua faaloaloa i ai le tootoo auro o le tupu, ona ola lea. Talofa ia Eseta, e le i iloga ona saofai lelei lona nofoa, faatoa tietie i le masalafa, ae toe lue atu foi. E le i amia e le tupu, a ua oo i le taimi o le Atua. A o le uiga lea o le feau ua fai mautu o lenei aso, se taimi faapenei. O le taimi e faaalia ai le pule a le Atua ma Lona alofa. E na te faaaogaina ai so o se tagata, po o ai lava, a o le a foi le tulaga o i ai, faatino ai le mea ua ia finagalo i ai. O se taimi o le Atua ua moomia ai e Moretekai ma Sa Iuta, Eseta, aemaise o lona tulaga o le masiofo. O le taimi e fai ai Eseta ma faaola, fai ma laveai i lona aiga ma lona nuu. Tau faafitifiti lava Eseta, ae toe faamanatu Moretekai i lona valaauina. O le teine e faatauvaa lava i le vaai a le upu ua fai ma matua, aua afai e te matua faalologo i nei onapo, e tupu mai le tuusaunoaina ma le laveaiina o Sa Iuta mai se tasi mea, a oe ma le aiga o lou tama, e fano outou. E iloa foi e ai po ua fai oe ma masiofo ona o se aso faapenei. E iloa foi e ai po ua fai oe ma masiofo ona o se aso faapenei. O upu faaiu ia Moretekai na totogo ae ai le malosi ma le lototele o Eseta, ua na lagonaina e le o Moretekai, a o le Atua ua ia faalogo i ai. O Eseta e le i filifilia e Asuero, a o le finagalo o le Atua. E le i fai foi ma masiofo mo ia lava, mo sona olaga faamasiofo e pei ona faananau i ai le tele o tamaitai. A o le teine e faatauvaa lava i le vaai a le tagata, na tuu e le Atua i le mea maualuga, a o lana auauna e faatino lona alofa ia Sa Iuta. O le itu e sili ona taua, e le i seetia Eseta i le matagofie o le avea ma masiofo, a ua faalologo ma usitai i le finagalo o le Atua. Ua ia lagonaina o lona taimi lea. ua fai atu ia Moretekai e faapotopoto iā sa Iuta uma o i Susana. Ia ana popogi mo ia, aua ne i aai pe feinu i le 3 po, 3 ao. O le a alu i le tupu o le mea e sa i le Tulafono. Afai e oti ai, oti ai pe ia. Afai e oti ai, oti ai pe ia. Upu o le toa, ua le sili ia te ia lona ola, a o le ola o lona aiga ma lona nuu. Ua taoama lava ni mamalu faalelalolagi ua sapi ai, ae faamuamua le Atua ma lona finagalo. Ui lava ina faigata, a ua alu i ai ma le loto atoa. Samoa e, e le o se tala e fou i lau faafofoga lenei tala. Ae tau ia o se faamanatu e faamalosi ai tatou o le talalelei i lenei foi aso. Ia outou soifua ma ou ola ma le mautinoa, e tofu lava tatou ma se taimi faapenei. Taimi e le gata ina tuu ai tatou e le Atua i ni tofiga maualuluga, a o tofiga e feagai ai ma ni laasaga e matua luitauina ai tatou, feagai ai ma ni faigata, ina ia faailoa atu ai le alofa o le Atua ma Lana pule aoao. Taimi e tuu ai o tatou lagona ae faalologo le siufofoga o le Alii. Taimi e faatino ai lana amiotonu ma lona alofa, tusa lava pe lamatia ai lo tatou ola. Taimi ua tatau ona luiina ai ni tulafono ma ni faiga masani a le tagata ina ia faatino le finagalo o le Atua. E le toe talatalaina mea ua tutupu ma mea o lo o tutupu pea, e le gata i si o tatou atunuu a le lalolagi atoa. Ua outou faafofoga ma ou faalogologo, ua outou silasila ma ou vaai, o le felautoai, o le feitagai, o le faamasinoai ma le fetauai. Tatou o e ua pule mai i tofiga, pale mai i tofiga maualuluga i totonu o aiga, o nuu, o itumalo, Matagaluega, le atunuu, le Malo, le Ekalesia. Toe manatu lava i fesili a Eseta ia ia Moretekai, se a lena? Ona o le a foi? Le autu o lenei aso se taimi faapenei. Pe le o lou taimi ea lenei. Ua filifilia ma tofia ai oe e te faia se mea sili e manuia ai lau fanau, lou aiga, lou nuu, lou atunuu, le Malo aemaise o le Ekalesia. Po o le a le faigata, manatu e afaina ai ou tofi ma lou ola, a o le mea ua e mautinoa o le finagalo lena o le Atua, aua tatou te fefe e fai le finagalo o le Atua. Faamoemoe i Lona mana. Maualuga ia o le mea na i ai Eseta. Ae na manino lava lana faalogo i le siufofoga o lona matai na ala mai ia Moretekai, faatino ai lana amiotonu. Fai mai Moretekai ia Eseta, e iloa foi e ai po ua fai oe ma masiofo ona o se aso faapenei. E le i faia le loto o Eseta, a o le finagalo o le Atua. Tatou ne i manaia le mafanafana o nofoa ua alaala ai tofiga eseese ua tuu i ai tatou e le Atua, ona le fia faalogo lea. Ne o tatou seetia i tamaoaiga e fesootai ma ia tulaga maualuluga, ona o tatou le usitai ai lea. Tatou te toe manino ane ma malamalama, o tatou misi le avanoa, o se taimi o le Atua mo oe, faaaogaina ai lou soifua ma lou ola, aua Ia ma Lona finagalo i le lalolagi. O se taimi faapenei le soifua o Keriso, o le aso na toe tu manumalo mai ai ai le oti ma le tuugamau. O le taeao o le atoaga o le faaaliga o le alofa o le Atua i le lalolagi. Na ia tuu lona alo i le lalolagi, o le tupu, ae na fai ma auauna e faatino lona finagalo i le lalolagi. O le aso e le galo e manatua pea. Aua o le taeao na liliuina ai le ata o le oti, ua le o le taunuuga o mea uma, a o le amataga o le malaga a le tagata faatuatua e aga atu i le ola faavavau. Ua le o toe i ai se tui o le oti, ua le o toe i ai se manumalo o le tuugamau, aua ua faatoilaloina e Iesu. A ua tuu mai ai le galuega ia i tatou, tatou te faaauau, tatou te vaavaai i o tatou taimi e totofi i tatou, e le mo so tatou lava lelei, ae mo le Atua ma Lona alofa ia iloa e tagata uma, ae foi ai le viiga ma tumau ia te Ia ona o Iesu. Amene. Tatou tatalo. Le Atua o le lagi ma le lalolagi, le mataisau o le foafoaga paia, o le na tuumatamagaina mea uma i lona matagofie ma le lelei, ua tuuina foi ai le tagata e fai ma ana tausimea. O lou finagalo alofa ia ola fiafia lau tagata na e fai, ia sapi i ou manuia. Ua e faatonu mai foi e le gata i Tulafono na faataoto i le amataga, a ua e faailoa mai pea lau afio ma lou finagalo i gasologa uma o le soifua o le tagata a o i ai i lenei lalolagi. Faafetai tele. Ua oo mai lava i nei ituaso, e ui ona o vaitau o lo o matou vaavaai ma molimauina ai tulaga faigata o feagai ma le tele o atunuu, ae vivii ae ao matou loto ina ua o matou talitonu ma le mautinoa, o a lava gasologa o le ola, o lo o lotolotoi ai ma lou alofa tunoa. Faafetai ina ua avea lenei faamoemoe o lau Ekalesia, lana misiona e faasalalau e ala i le soifua tapuai ma avanoa matou te mafuta ai i luga o ala o fesootaiga ua e tapenaina, e molimoli atu ai lou finagalo ma lau talalelei, e le gata i Samoa, ua aumau si o matou atunuu o Samoa, a o i latou foi o aumau i atunuu i fafo. Faafetai i lou agalelei i si o matou atunuu, e le gata i ona taitai faale-Malo, o taitai o nuu ma aiga, a o taitai o lau Ekalesia. I lou faatamaoaigaina i le tofa ma le uta, aua lava le taitaiina o si o matou atunuu. Faafetai i lou faatamaoaigaina o Samoa i ou tamaoaiga eseese. O fea lava foi le tafa o le lalolagi ua aga atu i ai nai o matou tagata ma aumau ai, o lo o vaavaai ai pea i le faamaoni o lou alofa tulituliloa i lau faasoa i le soifua i lea aso ma lea aso. Faafetai i meaalofa e matalasi o le ola ua e tufa ia i matou taitoatasi, e atinae aua le tautuaina o aiga, o nuu, o faalapotopotoga, o atunuu, aemaise o lau Ekalesia. Faafetai i lau Tusi Paia, ua fai lava ma taiala sili i lo matou ola. O le tapasa e faatonu ai i matou ina ia matou folau i ala o lau afio. O lou Agaga Paia ua e foaifuaina mai e fai mo matou fesoasoani sili, le Atua, faafetai. Aua o le o galue pea e oo mai le aso nei e fesoasoani ia Samoa ma ana taumafaiga, e le gata mo se manuia o e o aumau i totonu o si o matou nei atunuu, a o i latou foi ua talafaauto i tafa e fia o le lalolagi. Faafetai lo matou Atua, e mai le taele o matou agaga e silisili lagona o lo matou atunuu, ona o le faaolataga na maliutiga ai lou alo i luga o le satauro. A ua toe tu manumalo, ua e faailoa mai ai ia i matou, Lou alofa e le mafai ona aveesea ma le tagata, ma le faamoemoe mo le tagata faatuatua faamaoni, e le gata ai le lalolagi, ae faaauau i le ola faavavau. Ia tumau atu i lau afio le viiga, nei e oo lava i le faavavau lo matou Atua. O si o matou atunuu, o le atunuu e le atoatoa. Mai lava i ona taitai i so o se tafa o le ola, seia oo lava i alo ma fanau, e leai lava se tasi o i matou e tonu ma atoatoa i ou luma. Ua o matou faasifo ai i ou luma ma le loto faamaualalo, faamagalo mai i matou lo matou Atua. Vaivaiga o le ola matou te toilalo ai pea i le aso, ma atagia ai lo matou le faalogo ma le le usiusitai i lau afio, ma molimauina ai lo matou le faatauaina o ituaso e te finagalo ai, e totofi i matou ma faaaoga mo au feau ma au galuega. Ua matou ai oe ma le loto faamaualalo, faamagalo mai i matou uma. Le toto paia o lou Alo Iesu Keriso na faamaligiina mo le faamagaloina o agasala, ia mamā ma magalo ai agasala a si o matou atunuu, ma toe fanau fouina ai o matou ola, ina ia o matou maua ai pea o le avanoa i le mafutaga ma lou Agaga Paia, nei e oo i le faavavau. Ua o matou tatalo le Atua e, tuuina atu Samoa ma ona faiva eseese i lenei aso. Faamamalu mai ou aao. Le tagata ma lana o le a faatino, matou te faamoemoe atu, o lau afio matou te mafaia ona faataunuuina tiute ma faiva eseese, aemaise foi o le feagai o fanau ma le ola aoaoina. Matou te tuuina atu le tapuaiga a matua matutua, o e ua pulapula lagoto le soifua ina ia i ai lou agalelei. O le soifua ua feagai ma mai o le tino, faamalolo e lau afio. O e o feagai ma faanoanoaga o faafitauli ma mea o lo o tutupu i le soifua, matou te tatalo ia i ai lou agaga faamaise, papai atu i ai ou aao alofa. Manatua i latou uma ua afaina ona o taua ma fevaevaeaiga i le tele o atunuu o le lalolagi. Matou valaau ia i ai le filemu ma le olioli o lau afio. Lo matou Atua e, o matou tatalo, atinae uma o taumafai i ai taitai o le Malo, taitai o nuu ma itumalo, taitai foi o ekalesia, aua le atinae o le soifua i le tino, le tomai i le mafaufau, ae le gata i lea o le soifua faaleagaga o Samoa ma ona tagata. Faamanaina e lau afio lo matou Atua. Tatou ma lau afio i lenei aso, i lo matou ulufafo ma le toe ulufale, ia iu atu a matou faatatauga uma o lenei aso, e viia ai lou lava suafa lo matou Matai. Ua o matou tatalo lava e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. O le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga le mavae ma lou Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga, ma luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.